Tus niam Hmoob Yaj siab phem tua neeg zaum no es tua peb tus niam hluas tuag lawm zaum no. Peb tuaj coob li no na, thiab zaum no lub tsev no yuav tuaj thauj mus, yuav koom av tuaj ua viaj mus na. Zaum no lawv ntes tau tus txiv hu Lwm no na, lawv tseem ua viaj pem Yees Caus na, Lwm Hmoob Yaj nyob tim Siv Keev tim Npab Yees na. Yog leej twg pom Hmoob Yaj no ces txhob yuav Hmoob Yaj tua neeg tuag na. Zaum no peb tus tib neeg tuag lawv tseem muab rau nram lub tsev no, tus pw nram no ces yog na. Tus uas nram daim pam ntsuab ntsuab lub tsho dawb dawb no yog peb tus niam hluas. Yog leej twg pom ces pab chia sẻ mus kom thoob. Es tus uas zaum no mus mus ntawm no rau lub tsev txiav no ces yog kuv txiv uas xya na. Koj me txiv siab siab phem muab nkaus tuag zaum no. Yog lawv cov kwv tij Hmoob Yaj ntawm Tuam Theej mas tuaj coj mus na, zaum no lawv nqa, zaum no lawv tuaj nqa mus os. Zaum no lawv coj mus na, zaum no muab nqa rau saum tsev na. Coob tiag. Yog no Hmoob lub tsev tuaj tau lawm, Hmoob coj peb tus muam mus ua dab ua lawm na. Hmoob Yaj siab phem siab nyoo ntawd, koj nco ntsoov rov qab los muab nws tos mus lawm. Siab phem siab tsis zoo muab koj nkaus tuag. Lawv muab yus tua tuag xwb ces yus nco ntsoov los ua ib tug dab phem rau lawv los muab pab niag phem tim Npab Ia ntawd tsim txom kom tuag tag mus thiab os. Kom mas tiam tuag ib yam li koj thiab, thiaj li koj thiaj tau kev mus thawj thiab os. Kuv ces kuv mob qhov noj ntshav, kuv mob qhov noj ntshav rau ntawm kuv lub caj pas no yom, ces kuv thiaj txiav siab mus yuav tau peb koob tshuaj ntawm no coj los noj ces kuv noj hnub vas thib 7 lub 7 hli ntuj no xwb na, ces hnub no nyuam qhuav yog vas thib 19 xwb ces xav maj ua rau kuv lub caj pas nws nqig kiag li no, nws zoo nkauj li no lawm. Kuv hais tej zaum nej yuav tsis ntseeg yom, tab sis kuv muaj ntaub muaj ntawv kuaj tib si yom no yom. Kuv cov ntaub ntawv, kuv mus kuaj thaum lub 3 hlis vas thib 1 nyob rau hauv Xam Nws na, ces lawv yeej hais tias ntawm no yog lub qhov noj ntshav, ces nws yog ib hom uas txaus ntshai tshaj plaws li. Kuv yav tag kuv twb xav tias xyov puas yuav zoo lawm yom, vim tias nws maum twb tsis kam kho lawm mas kuv ho txiav txim siab los yuav tus tshuaj ntawm no noj ces tsis no ces nws twb nqig tas twb zoo nkauj li uas nej pom ntawm no. Ntawm no yog ib tug muam uas nws mob qhov noj ntshav yom, ces kuv tau xa tshuaj rau noj ces zoo lawm na. Leej twg tab tom muaj qhov noj ntshav los kuj txhob ua siab deb thiab yom. Yeej meem hu rau kuv sau ntaub sau ntawv, kuv txaus siab yuav cav tus tshuaj rau koj noj na. Tus muam no nws tseem tsis tau mob loj ces nws noj xum me peb taub xwb yom, kuj muaj peev xwm zoo tau tus qab thiab. Tab sis yog koj mob loj loj lawm no ces kuv neb nam rau koj noj tsib taub ua ke pais lawm na. Leej twg los pom lawm no ces pab share pab like mus thiab, ua tsaug ntau.